Kabang ni takuk tai bukuk chong belekhen wana ma singchang mangpli kasai phaikya nokbor news mangpling bukhak tei obahanyo Victor Rangkhol mungui umor komono 17 year obahanyo boyas komono cherai kunu sija jayako kunu rungnok rogobo ma porya school rogobo bo siniyako kunu mungsapono ko gumaya asuk nini banglang thung english thung hindi thung kok brok bas clear khmaya ke party mungkha Unukuti district ni Monu Kumarghat train station o gana ono o amchayo no thangka berainani nei Maipling bisingti saimangka iko bini shali ni nogo berainani nei telang jakmani samung humung rokpono tanggei tonggoi thung nogo tongma slai nei telang jakmani mangplik getamni bagei tabuk asumsa biango kemanani nangka naike musli kana rokda khogoi telangka haika boida kitine khaikya haika ba kubun jaga rokda thangai thui tongkha haika ba train jokhon te Kumarghat station phaiye train kawoi agoli wo lai thangmani porewo nokhori maya train station chia engei oba haike da lai thanani nangkha o party mono ruksawi no o kothma no ruksawi no mangpling ni bisingtei norokna ground diput ni bisingtei koglam sawai phunuknai bini baba kemajaknai bekti busla tamkhe kemakha sagradi nuslan bung tamo Victor Rangkhol babu Victor Rangkhol ani salang ke ko babu Rangkhol mani nuslan bung kemanani tamo amada Victor Rangkhol okrada ograno okra busa khorop singni bas khorok tam tai khorok nei ke kusumangta je okra kemakata nogrok dama porkya school lo school poriyable ko sade ain kemno nasik sade nini nusla rungnok rokma dama porikha rungnok poriya broi simisen ma poriya kise pono 17 bosor kakha ma poriya ni amani ba pono lekha ma poriliya tan boinor poriliya Bikra bau ani nok bakicing misik ba borok ba coba ni sawo borok no ba coba ya tabuk yorap ku namaya amni ba ko ekdom tabuk ba ani seraina asuk ko kamakaba tani bagai kamaka bojaga thangai kamaka kichu sagare sere ke omo kamamane angke ko ani salini ko nokota ko lamni ta kami angke Kumarghat ni ko se monu ni ko laita monu kana wo dotobo Kumarghat o am sayo tana ingke thangka angke dar choi thang mane angke dar toy ko dalong parata oro thang mane ko jinung kha thang mani nokni mani omo angke ek mas ro ong te ongkha thang mane ek mas ungui kha thang mani kama mani khubukhur kama mani brok samne angkele tini sawong ke pasta bising ini to budbar tini he ko tini sawo tini phungo kama wo pasta tini budbar tini 17 tarik bulna June ni 17 tarik tini budbar tini phungni kocho kama pasta sawo bro pasta wo phungni pasta kama wo biang thangka nokni brok sajiman omo ang same biang thang mene ang sakhang le tamsa bongke borok ba rutuk yak sawong ke ang rutuk yak maya ko nuk yak ho biang thang ka sawong emne nung bai kok duk ti rogo phun bai keda kereng nogo phanya rok nei kereng ya bonno bo ko lam da salai ho nung bai kok da sa ho oro de borok tong nai ro aing ni phanya ni mane kok da sa ho nung bai saya mobile sekre yang kle nung bahake kemawo nei bahake saiman kanono sob sa ho omo angke ko ani broi ni monaya ko sa bo angke ni ko cerai no kamakha mahai sakata bo kamakha boro thangai kamakha tamkha kamakha omo da omo angke omo samane angle bahai ke ko kama ang ba asiko ko yata bahake kamakha saimaliya nung singya dewa tabugani ang sala non nung boro tonoi sukumai tong biang thang bo nogoda phanya ni nokhor naike ki bazar rogoda thana ni nokhor nung singya deba ni sala tong no
ni sali chong no ang asamne angkele bono angke oko boyaka de oko ang thangya tini oko sok drop sabo bongke kuroichan oko wife sing thangka boy ngo mane oko kumar gat phachi kumar ka pricing waisa se thangong kle wife thangko ek bar thangko kuno botren do kanani bosida si sia lama kuno sia ko champang nogor se sinia Championogor se thangya ko waisa thangya ko Championogor se thangya ko tana kuno sia tana omoni bagoy ang wan somne brogo ko nukhangke Victor Rangkol ani number te ko call khai thing mai ta kana gari tabuk ni kami hingke boro ani kami angke ko Rangkol para ko kangrai para ta gangrai yang tu gangrai kilabar bolok hingke bolo angke jompui jolak lai jompu jola ni bum hingke lal deng liana Rangkol belekhen wana machingcha jongpi blok bai ke khobjak gangrai Rangkol je kamini Victor Rangkol hnei umor komono 17 year ni je belekhen chirai tabuk sikla cha solokcha chiko ke tabuk Unukuti district Kumargat amchayo thangai biang bo thangka kemawi thangka hnei tabuk kok tuma tabuk bini salisong shahor ka phoning tei ke tabuk nogo bo sokpaya boro thangkana ke tabuk buma bufasong Victor Rangkol ni buma bufasong tabuk amang simang chalajak busa kemamano tei ke tripla hasene mangpli go ba haikeno belaikeno wana masingcha tabuk to joto jagano ketinap khaimani haikaba kobangma musil rok khoklaimani haikaba kobangma joto jagano tam hono oko phalaimani tai ko ei abo hairok da angkhana khoda khokjakna nisarok khailaiye abo belaikeno wana masingcha tabuk Gabon tabuk nukhungni borok busa kemamani ba tabuk belekhen wana cinta ani no ba asu neng khnagari nusla kemamano tuye yang nasil camera wo nusla kemamano tuye neng kuno thana roga efer da khakya FR la khai ko ang bohor khanyai khana le ko khaina hin mene tinyang ke ko boro khanyai boro jompu ko peso kemamano tuye ke nengayang ni sali chongni kami ni borok bai neng sa sala he ko kok duk tuy kok duk bahai ke mana nyorok nai tuk da tong among ke tabu wa rutuk jak sawa atuk tongo ko nu ya ko tabu jora thangka thangye ko angle thang yo ko ro agartala thana khna efer khake neng thangchnai agartala ro rutuk disa ako neng khna efer khake neng thangchnai ble FR khai khang ke ang thang sinai nai tu gunyai sinai station rogo hnyble na ke tabuk jokon tenu sala nogui tongkha hingke nung bai kerungnani hingke nin kok duk number nangsinai nin kok duk number lukurung na kisa saikna ani kok dong number angkle ko 9366703467 tai waisa ang sanai 9366703467 asik no angkle belekhen wana ma singcha ga jara nogui tongnai Victor Rangkol ni bufa belekhen tabuk chawi totra thangya thuimuk tri thangya busla okra kemamani bagai sikla cha cholokcha ga jara nok tongnai rok tak bufani kok duk number tonyo norok kereng hori jara nogui tongnai rok kok duk tungni bising tui shahor mangkha ke belekhen chanai bo bisla hasal thanglak agortola ni bisingono bongnai kono mane phatar haste hai ko kubun haste rok thanglak o tirprawo nongnai ga dati no norok kok duk ti kereng di nogui tongnai rok phiaba cherai kono siako kok bumaya ge train station Kumargat train station o phaida nogo yango jiraina o phainani hne jiraina station o nokhanani hne kawi phaikya ge kawi phaiman bisingo lairi tlang jakhna saime yang tongkha mane kok burungya ba waisapon bo train kaya ba engka pono tawu wan ma singcha ge tabu nogo bo sokpaya ayengo bo jet botongma jaga bo nogo kifilia ge tabu biangjan kemai thangka hne kok duk tui kereng homani bagi tabuk buma buha chong wana cinta ge jara nai tongnai rok mangpling bising tui norok kok duk tui kereng ri jara nuk tongnai rok no engka bongkha jongpi blok bai khe khobjak yango dar ko tom parang kamu gangrai Rangkol kila barma gangrai Rangkol kami o kami ni no Victor Rangkol umor komono 17 bosor je year ni bisingono kemawi thangka kemamani jaga hangke Unukuti district Kumargat
amcha yo nei kok to mani bisingtui chung khanamani ke nai tongnai rok nor comment bisingtui chungde tei norok nugui tongkhe kok duktui norok krungde tinin bagui mangpili gom suk jorotung situng nai tongnai rok no jotona hambai khulumka.